المصطفى بلغ مقاصد. Дала кху дуьнен чу 124 эзар пайхамар ваийтина. И 124 эзар пайхамар Дала мел ваийтинарг къонахий хилла-кх уьш. واسع الكرم. يا رب بالمصطفى. Вай тахана дуьйцу дерг вай махка баьхкина болу эвлаяъ лаьцна ду. И эвлаяаш вай махкахь шиъ тӀарикъат хилла, дуьххьара деана, накъшбанди, шолгӀа къадари. И шиъ вай махкахь долуш ду, оцу декъа баьхкина дуккха эвлаяаш бу. Даймахках я ойла са кхачар яц, со цуьнан сих а цӀих кхоьллина ву. Къонахчун коьрта Ӏалашо ю шайн халкъана гӀуллакх дар. Халкъан лаамаш цунна шечул а коьрта ду. Ассаламу Ӏалайкум, махко, эфирехь ю «Нохчийн къонах» цӀе йолу передача. Ассаламу Ӏалайкум. Далла дезийла шу Дела, дукха дехийла. Марша догӀийла. Вай тахана юха Хьалха-Мартан тӀехь Донди-Юрт олучу музей вовшахкхетий. Дала тӀаьхье беркате йойла. Тахана пӀераскан де ду, шиъ Ӏийд деш де ду, гӀурбан де ду, мархдош де ду. Дала гӀурбанаш вай къобалдойла. Вайна ма-хаъара, вай гӀурба дера, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ИбрахӀим-пайхамар тӀе дуьйна схьадогӀуш ду. Ткъа хӀинца суна дош дала вай лара а лерина кхуза баьхкина болу баккхийчаьрга. Дела реза хуьлда шуна массарна. Ӏали, тӀаккха хьоьга дуьххьара дош дала суна, гӀурбан дозалла лаьцна дуьйцур дацара ахь тхуна. ГӀурба дера иза ИбрахӀим-пайхамар долийна а ду. Цо нагахь санна дуьххьара ша и гӀурба дечу заманчохь нах шех цецбевлча, цо яйъинчу эмкалшна а, цо дуккха а охьадиллинчу дохна а, цо лелорг хӀун ду ца хууш а, цунах ца кхуьуш а долуш долчу адамана и адам цецдаьлча, аьлла-кх цо эццигахь: «Тахана доьзалхо воцуш ву ша, шен кӀант хилча, хӀокху гӀурбан дозалла, оцу кӀантана урс хьокхур ма дара ша гӀурбанна», — аьлла. Оццул цо деза гайтина-кх иза. Дала мукъалахь, и ларам вай тахана дерчу дийне хьа а беана, тахана а дӀахьош а бу. ТӀаккха, Ӏали, кхин цхьа хӀума ала лаьара суна, вай кхуза дахкар бахьана ши Ӏалашо йолуш хӀума дара. Дуьххьара вай ма-алла гӀурба дер ю, ткъа шолгӀаниг а нохчийн къонах проектан декъашхой бу кхузахь берш, аса хьалха ма-аллара, тӀаккха хаийта царна хьайба де. Суна схьахетарна, къонахчунна хаа дезаш ду аьлла хета суна хьайба дер хӀума. Даймахках я ойла са кхачар яц, со цуьнан сих а цӀих кхоьллина ву. Хьо лазош лазаво, хьо кхуьуш кхуьу со, сан даймохк, хьан гӀайгӀа сан гӀайгӀа ю. Хьо лазош лазаво, хьо кхуьуш кхуьу со, сан даймохк, хьан гӀайгӀа сан гӀайгӀа ю. Даймохк, сий-ларам деш хьан, хьоьх дакъа долуш хьан кӀант ву со. Даймохк, хьо беза хеташ, хьоь безам бийца, кӀордор дац хьан. Ярташ, ярташ, денна гуш хазлуш, со ваккхиво. Хьан бошмаш хьаннаш, кхуьуш гуш хьанлуш, со ирсе ву. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله حمدا كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله حمدا كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله حمدا كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين. اللهم تقبل هذا قربنا كما تقبلت قربنا إبراهيم هذا للرحمن. اللهم إن هذا منك وإليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. بحرمة سر سورة الفاتحة. مصطفى. اللهم صل على سيدنا مصطفى. Мовладин, цовкъ шарна хууш берш бан бу вайн юкъахь, ткъа цовкъ шарна дийцарна кхидӀа хӀун дан деза? ХӀинца дийшча, дехьа а баьккхина, уьстагӀ хаза долу аркъал бен охьа а биллина, шо дан деза. Шо дан иштта долу тӀера кхакх хадош шо до, юха когаш тӀера до. ТӀехьара шина кога тӀера иштта чкъор охьа а доккхий, иза хьала кхозуш йолчу, оцу тӀе а уллий, тӀаккха тӀера кхакх охьабоккхур бу. Яра цӀока кечъеш а кхунна туьха тесна, я тал ца талхий, дӀайиллар. Туьха тесна, туьха тесна ду, юха догӀуна цхьа пенах дӀатухуш ю обычно. Яа ялийта. Силу. Ва дохкал иза туьха. Туьха иштта, иштта тӀехула, иштта тӀехула. Ну, тахана дӀатухур яц ахь иза. Ахь хаза цунна туьха а доьхкина, тӀе-тӀе а карчийна, нанас чу охьайиллина буьйса, цхьа буьйса яккха охьайиллича вай. Кхана дӀатухур ю хьан хьавена. Цхьа шен барам хиллий цунна? А? Баккхий иштта барам бу цо. Во, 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 тасала, алсам тасала, эцна ма тасала, тас. Цунна туьха тесна даьлла даьлли? ХӀо, хӀо. Ткъа цунна дӀахьарчор шен цхьа агӀо юй цуьнан? ХӀо, иштта, йоккха-йоккха ара кхойда агӀо, тӀе-тӀе юьллуш, го баккхий тӀехьарча. УьстагӀ хилча, дика детташ, цуьнан даьӀахкаш юхур гӀиллакхий дац. Вай махках я ойла са кхачар яц, со цуьнан сих а цӀих кхоьллина ву. Хьо лазош лазаво, хьо кхуьуш кхуьу со, сан дай мохк, хьан гӀайгӀа сан гӀайгӀа ю. Хьо лазош лазаво, хьо кхуьуш кхуьу со, сан дай мохк, хьан гӀайгӀа сан гӀайгӀа ю. Нохчийн къонах вай, доза декъаш ма ду тхо шадерш, аьтто бара дика ду тхо. Дела шен дуьхьа гӀурба деш дара тхо. ГӀурбан сагӀа дакъа дӀаш даьхкина тхо. Дела реза хуьлда, сагӀа дойла шу, Дела шаьш хьуьйсург къа Дала йолий дуьйла. Иштта вовшахкхетта хаза хуьлуш дика ду тхо, Дала тӀаьхье беркате йойла. Вар-вар дац хьан, гӀаланаш, ярташ, денна гуш хазлуш, со ваккхий во. Дала сагӀа шу хӀара а дойла массарна тӀера а. Вай паччахьна а Дела реза а хуьлда. Адам, хӀинца а чӀогӀа доккха накъостал ди, дуьххьара а дац, хӀокху бераш санна шолгӀа ду. ТӀаккха дуьххьарлера проектехь иштта шозза-кхузза а тӀе а лецехь, даимана хьайна тӀебеана болу, оха тӀебеана болу некъ хилча дӀаходабича, и тӀе а лоций, лело дезарг лело, ма-деззара чекхдоккху. Хьуна массеран цӀарах баркалла, Дела реза ду хьуна оха гӀоьнча. ТӀаккха хӀинца хӀокху ма юкъара бераш цхьа барт бина цхьа хӀума дара. Вай проект юкъара декъашхо а волуш, СаӀид бохуш ву, церан дайх дисина, цуьнан виъолгӀа дайх дисина, иштта цхьа тур дара. ТӀаккха СаӀид хьалон, тӀаккха хӀинца хӀара дуй, тур яц иштта араволуш олуш хилар эцу хенахь, ловзарг воьдуш хилла, иштта кечдеш, дато ду хӀара, дато иштта кечдина долуш. ХӀара шира тур ду, хӀара тхайн цӀарах хьуна дан лаьара, хьо музей чохь хилла. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала дукха вахавойла хьо. Дала сагӀа дойла шу, дага мел яц хӀуманна тӀера. Сага дин дика дуй, цӀа ца дов. ХӀара тхо дуьнен чохь мел дегӀа ца хаьа, мел яккхий санна хан ю ца хаьа. ХӀара лар ю-кх шу цӀарах тӀаьхьа юьйш, шу цӀарах тӀаьхьа юьйш лар ю-кх хӀара. Дала сагӀа дойла шу. Тахана хаза несан беркате де ду, вай махкана хилла ца Ӏаш массо а бусалбачу нахана. Цундела аса даггара декъал до массо а бусалба нах. Дала гӀурба къобал дойла массеран, Дала юха шара а хӀара санна долу беркате маьрша денош ма эшадойла вайн, Дала тӀаьхье беркате йойла. Суна даггара вай махкахой декъал балор бара, веза хир волчу Дала и гӀурбанаш къобал дойла. Дала шен дуьхьа дойла вай мел йолуш долу дика хӀума. Дала дуьненахь, эхартахь декъал дойла-кх вай. Массеран бусалбанийн гӀурбанаш Дала къобал дойла, тахана тӀедеана деза денца массо а бусалба стаг декъал валар Мухьаммад умматах волу. Хьоме махкахой, Зулхьиджа баттан деза гӀурбан денца Дала шу декъал дойла, аша дина долу гӀурбанаш Дала къобал дойла, юха шаре довла а Дала вайн пурба лойла. Массо а лераме бусалба нах, шу гӀурбанаш Дала къобал дойла, Дала шен дуьхьа дойла. Дала шена гергахь дан ма-деззара къобал а дина, тӀеэцначарах дойла вай. Дала тӀаьхье беркате йойла массеран. Махкахой, хӀокху дезачу денца Дала декъал дойла шу, Дала гӀурбанаш къобал дойла шу. Даггара декъал до шу дезачу денца. Дала шу гӀурбанаш Дала къобал дойла, и гӀурба Дала могушалла латтадойла. Хьоме махкахой, аса даггара декъал до шу кху дезачу денца. Дала гӀурбанаш къобал дойла шу. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Вай паччахьо кхайкхина субботникаш ду, къонахчо кхайкхина. ТӀаккха нохчийн къонах проект декъашхой хилча, уггар хьалхарчарах шу ду кхузахь хила дезаш дерг. Вай хӀинца дан дезаш дерг хӀун ду? Бензопила болчара, дехьа-сехьа дича ду дӀа а дезаш дерг. ХӀинца аша кустарник ши кегийнаш, лагӀа йолу, уьш дӀаяха еза. Хьан и догарник гой хьан, догар. Хьалайолу ду, буцци, изи, им. Уьш шу дуьхьал дӀайолуш дерг. ХӀара метта цӀанъеш шу вай. Вай кхетти? Бал бета вай. Дала аьтто бойла. Дуй, сарас? Шуй, шуй. Уьш дика царна шету, дика тогӀа, бел то, уьш хьайогӀуш ю. Бисанчара бел царна. Что, нормально. Вообще. Шен мохк беза а безаш, цунна сий деш, муьлхха къонахчун декхар ду и цӀанбан, и ларбан. Къонахчун цхьа дакъа ду, хала бохкуш болу мискачу нахана, хала бохкуш болу доьзална гӀо-накъосталла болх бара тӀаьхьа. Тахана хьан Ӏалашо, хӀокху болх бан хьадаьхкина дара, тхо кхуза хьайга далучу чӀагӀо гӀо-накъосталла деш, чӀархал йолу мусар долу хӀума дӀадаьхна оха. КхидӀа хӀокху бухахь бахьаш болу доьзална нахана алалур дара суна, веза хир волу Дала атто бойла хӀокхара, Дала беркате йойла хӀокхарна ешал кхел хӀусамаш. Нохчийн къонахчун муьлхха замангахь шайн мохк хазбеш, кечдеш Ӏалашо ю. Цундела тахана тхо «Нохчийн къонах» проектан декъашхой вай паччахьо хьалхара нохчийн къонахчух хьехна йолу субботник дакъалаца даьхкина ду. Цундела кхузахь тхо уггар хьалхе даьхкинарш хила дезаш дара. Тхо хьадаьхкина, тхайн долуш дерг Дала мукъ лахь оха дийр ду кхузахь. Кху тӀехь, хьоме махкахой, оха яздо тхан таханлерна передача. Хьовсарна а, ладогӀарна а Дела реза хуьлийла шуна. Дала къонахий ма йиш бойла махкахь. Ӏадика йойла шун.